merra fell-awen, kenwi i d-iqqimen yid-neɣ, kunti i d aɣ-d-ittwalin. Nessaram d akken nesɛeddi-t lewqat igerrzen. Tadwilt Tayri n Dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen dima di tedwilt-nneɣ Inebgi n lḥerma. Wagi d Dda Ɛebdennur. Ad as-iniɣ ɛeslama-k a Dda Ɛebdennur. Ɛeslama-k a Karim, ɛeslama-nsen i leḥbab i aɣ-d-isellen merra. Nessaram d akken ad nesɛeddi lewqat yelhan d wid i d-iqqimen yid-neɣ. Nekni nefka awal ur nettwexxir, ɣef lexbar n lxir ad t-nbeccer di mkul amkan. Lekdub ur as-nettbexxir, i ddnub nettwexxir, tidet zeddiget am aman, nezga di lferḥ nettidir, leḥzen ɣer deffir, di Rebbi ay nefka laman. Ay atmaten, yelha wawal, telha tɣimit, imi ara nemmeslay, ad nettmeslay kan akka ɣef wayen ɛnan tayri n Sidi Rebbi, tayri ttdumun, tin yettaken tudert, tin yettaken leslak, tarwiḥt n bnadem, ay atmaten. Ihi, ma yella tebɣam ad wen-d-nceggeɛ akka Linǧil, tzemrem ad aɣ-d-tarum, tzemrem ad aɣ-d-tefkem ṛṛay-nwen, tzemrem ad d-tefkem isteqsiyen-nwen. Nekni newjed i wakken ad ken-id-nǧaweb, ad awen-d-nceggeɛ ayen i ɣ-d-tessutrem. Ihi, tura ad d-uɣaleɣ ɣer inebgi n lḥerma, Dda Ɛebdennur, ameslay n wass-agi, ɣef wacu ara yili? Ass-agi, ameslay n wass-agi, d ayen ad nini i leḥbab i aɣ-d-isellen, d akemmel ɣef wayen i d-nebda di tedwilt iɛeddan. Daymen ɣef ssmaḥ. Abrid-agi, Sidna Ɛisa ad aɣ-d-yehder ɣef ddewla igenwan, amek ay tella ddewla igenwan. Ad nelli taktabt dayem deg wawal-is, di Maṭa, ixef 18, ad nebdu abrid-agi di tseddart 23 d akessar. Ihi yura wakka, inna: "Daymi qqareɣ-awen, ddewla igenwan, ɣer wacu i tcuba? Ɣer yiwen ugellid ibɣan ad issiwel i iqeddacen-is, ad d-fken merra leḥsab lxedma-nsen. Ihi imi bdan wid iḥettben leḥsab-nsen, wwin-as-d yiwen gar iqeddacen, ufan-t belli yettwalas s 10000 n twiztin i s-yettalas ugellid. Degmi ur yesɛi ara s wacu ara ixelleṣ, ur yezmir ara. Ihi sidi-s yefka lamer. Inna: 'Wagi ur yezmir ad ixelleṣ, aql-i fkiɣ lamer ad yenz akk wayen yesɛa. Arraw-is, tameṭṭut-is, d wayen akk yesɛa ad nzen, alamma ixelleṣ kullec.' Aqeddac-nni mi yesla akka, yeɣli ɣer lqaɛa, yekna zdat sidi-s. Ini-as: 'Ah a sidi, ṣber-iyi, di leɛnaya-k ṣber-iyi, aql-i ad uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ kamel.' Ihi sidi-s yuḥnan-d wul-is, imi s-d-yenna akka, yuḥnan-d wul-is, yeǧǧa-t ad iruḥ, ini-as: 'Ruḥ, ṭṭlaba-k atan aql-i semḥeɣ kullec, ruḥ.' Ihi akken yeffeɣ syin uqeddac-agi, yefreḥ, yeffeɣ, imugger-d yiwen umeddakel-is iwumi yettalas 100 twiztin. Ula d netta yettalas i umeddakel-is 100 twiztin. Ini-as: 'Teẓriḍ? Xelleṣ-iyi. Aql-ak xelleṣ-iyi ayen i k-ttalaseɣ.' Ameddakel-is ini-as, yekna ɣer lqaɛa, ini-as: 'Ah, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, ttxil-k, ṣber-iyi. Ṣber-iyi, aql-i ad uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ. Di leɛnaya-k, aql-i ad k-xellṣeɣ.' Meɛna winna, ul-is yeqqur, ur yessemḥes ara kamel. Yeddem-it, yezzuɣer-it, yerra-t ɣer daxel n lḥebs, alamma ixelleṣ akk ayen i s-yettalas. Ihi imeddukal-is, imi walan akken, yeɣli-d fell-asen yiwen leḥzen d ameqqran, nnan: 'Amek akka? Amek akka?' Ruḥen ad as-ḥkun tamɛayt-agi i ugellid, ayen akka yexdem uqeddac-agi i ugellid. Nnan-as: 'Kečč teǧǧiḍ-t iruḥ, tsemḥeḍ-as akk ṭṭlaba-ines. Netta imi d-imuger yiwen umeddakel-is iwumi yettalas, iḍeqqer-it ɣer lḥebs alamma ixelleṣ akk ṭṭlaba-s.' S wurrif d ameqqran. Iceggeɛ, wwin-t-id. Ini-as: 'A yir aqeddac, ɛni ur ak-semḥeɣ ara kečč ṭṭlaba-k? Amek ihi ur tettsemmiḥeḍ ara kečč i win umi tettalaseḍ?' Yefka lamer ad t-rren ɣer lḥebs alamma ixelleṣ akk ayen i k-yettwalas. Sidna Ɛisa ikemmel awal yenna, di temɛayt-agi d-yeḥka. Yenna: 'Akka ihi Baba Ṛebbi yellan deg igenwan i ixeddem i kul yiwen yugin ad isemmeḥ i gma-s.' seg wul-is akken ilaq lḥal. Yebɣa ssmaḥ seg wul. D tagi i d tamɛayt i d-yeḥka Sidna Ɛisa, teččur d lfayda, d agerruj ameqqran i yellan di lesrar i si teččur. Voilà, yeɛni, dima ɣef wayen yeɛnan ssmaḥ, nwala d akken di lemtel-agi i d-yefka Sidna Ɛisa, yefka-t-id d lemtel, yeɛni am akken ddren-t yemdanen, yella ugellid, yella uqeddac, wa yettalas i wa, dɣa aqeddac-nni mi d-yusa ar ugellid, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi, ur sɛiɣ ara s wacu ara xellṣeɣ ṭṭlaba-inu." Agellid isemmeḥ-as, yenna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ." Mi i yeffeɣ syenna, dɣa yettalas i umeddakel nniḍen, winna daɣen ixdem-as kif kif, yenna-yas: "Ur sɛiɣ ara s wacu ara k-xellṣeɣ." Dɣa yeɣli fell-as, yeccetka fell-as, yerra-t ɣer lḥebs, akka. Yeɛni, d acu n lemɛani i nezmer ad nekkes akk deg wayagi, a Dda Ɛebdennur? Dagi tura llant lemɛani timeqqranin. Agellid, dagi agellid-agi yettmettil Sidi Ṛebbi. Akken ma nella, d iqeddacen-is ay nella. Axaṭer cci merra ay nesɛa d ayla-s. Meɛna dagi yewwi-d lemtel ɣef uqeddac-agi yettwalasen. Sidi Ṛebbi asmi d-isteqsa fell-as, yufa-t yettwalas. Sidi Ṛebbi asmi ad d-isteqsi fell-aɣ, ass aneggaru ad yaf kul yiwen deg-neɣ yettwalas. Meɛna ayen yelhan deg uqeddac-agi, yenna-as: "Ah a Sidi, saɛef-iyi, ah a Sidi, ṣber-iyi. Aql-i ad uɣaleɣ ad k-xellṣeɣ." Meɛna Sidi Ṛebbi iwala ur yezmir ara ad ixelleṣ. D lmuḥal, ur yezmir ara ad ixelleṣ. D ayen ad d-ijebden lbal-nneɣ, mi i s-d-fkan leḥsab ɣef uqeddac-agi, ufan-t yettwalas di 10000 n twiztin. Nnan i ugellid: "Aqeddac-agi yettwalas i 10000 n twiztin." Acu i yenna i tazwara ugellid? Yenna-as: "Ihi, ayen akk yesɛa ad yenz, axaṭer ur yezmir ad ixelleṣ." Yezmir ara, d ayen umi yezmir. Ayen yesɛa akk ad yenz, arraw-is, tameṭṭut-is, cci-ines akk ad yenz, alamma ixelleṣ kulci. Dagi Sidi Ṛebbi, agellid-agi, ibeggen-d d acu i yeswa lqanun, acu i d lqanun. Lqanun akka, tettwalaseḍ ad txellṣeḍ, yernu d lḥeqq. Mačči d lbaṭel i d-iger fell-as. Tettwalaseḍ ur tesɛiḍ ara, ad yenz akk wayen tesɛiḍ. Ur tesɛiḍ ad txellṣeḍ, kulci ad yenz. Ini-as, alamma ixelleṣ akk ayen yesɛa. Ibeggen-d Sidi Ṛebbi lqanun. Acḥal ay ɣelṭen igad iǧeɛlen ad selken iman-nsen s lqanun. Ad nexdem ayen yenna lqanun. Wagi ur yezmir ad ixelleṣ. Ulac win izemren ad ixelleṣ ṭṭlaba i yettwalas ɣer Baba Ṛebbi. Xaṭer Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna: "Tagi d ddula igenwan, akka i tella." Lmeɛna n wakka, ddula n Baba Ṛebbi. Lqanun, kul yiwen ad ixelleṣ. Meɛna, aqeddac-agi, ayen yelhan i yexdem, mi yekna zdat Ssid-is. Yenna-as: "Ah, a Sidi, ṣber-iyi, ad k-xellṣeɣ." Lmeɛna n wakka, mačči d tazmert i yeẓra yezmer ad ixelleṣ, am wakken ad nini, iqarr-d belli d ṣṣeḥ ttwalaseɣ, a Sidi, d ṣṣeḥ ttwalaseɣ. Dagi lmeɛna-s, bnadem ad iqirr s ddnub-is: "Ya Baba Ṛebbi, d ṣṣeḥ. D amednub i lliɣ, ttwalaseɣ, uklaleɣ times. Axaṭer ur ṣfiɣ ara." Ulac wa izuxxen s yiman-is. Amek i yura dagi? Yenna Ssid-is, yeɛni agellid-agi, yenna yuḥnan-d, yefsi-d. Yefsi-d wul-is. Imi yekna zdat-s, iqarr-d. Mi iɛenna ɣur-s, yeɛni. Iɛenna ɣur-s. Ya Sidi, ṣber-iyi. Ṣber-iyi ad k-xellṣeɣ, meḥsub d ṣṣeḥ ttwalaseɣ, d ṣṣeḥ. Yuḥnan-d wul-is, yefsi-d wul-is. D tagi i d tayri n dayem, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi idumen. Mi yessuter, mi yedɛa, mi iɛenna ɣer ɣur-s, di leɛnaya-k, semmeḥ-iyi, neɣ di leɛnaya-k, steɛṛfeɣ belli ttwalaseɣ. Imi s-yenna ṣber-iyi, ad k-xellṣeɣ, sik steɛṛfeɣ ttwalaseɣ. Voilà. D acu-tt tririt n ugellid-nni? Aywa, taririt n ugellid-nni, lukan d tinna n lqanun, ibeggen-as-d belli lqanun, kulci ad yenz, ayen yesɛa akk ad yenz alamma ixelleṣ ṭṭlaba-s. Ma ur d-yekfi ara wakken, axaṭer yenna alamma ixelleṣ kullec, ma ur d-yekfi ara wakken ad yenz ula d leɛmer-is. Wa d lqanun. Syenna, imi d-iqqar belli d ṣṣeḥ, yenna ttwalaseɣ. A Sidi, ttwalaseɣ d ṣṣeḥ. Sidi Ṛebbi imi d-ibeggen-d lmaḥibba-s, d ṛṛeḥma-s. Kra n win am akken yenna wawal-is, kra n win i d-iqerren s ddnub-is, ad yesɛu, ad t-id-nnal ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad iwali ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Yenna-yas: "Ruḥ, imi akka, ɛfiɣ-ak kullec, aql-i semḥeɣ kullec." Kullec yettwasemḥ-as. Voilà. D acu i yexdem, iɛenna kan akka s imeslayen d imecṭuḥen, s imeslayen d imecṭuḥen, yesteɛref s ṭṭlaba-ines. S ṭṭlaba-ines, yesteɛref s ṭṭlaba-ines, ur tt-yenkir ara. Acḥal n wid yeqqaren ass-a, xaṭer lmeɛna-agi, tamɛayt-agi d-yewwi Sidna Ɛisa, d lmeɛna i ilaq ad tt-iɛebber bnadem. Acḥal n wid yeqqaren ass-a, ɛni nekk ur nɣiɣ, ur ukireɣ, ɛni denbeɣ, ur ttwalaseɣ ara lmeɛna-s, ur ttwalaseɣ ara. Sidi Ṛebbi iwala-d ul n bnadem, ɛni yella win leɛmer yeskaddeb di ddunit? Ɛni yella win leɛmer yekrih bnadem di ddunit? Leɛmer yexdeɛ. Leɛmer yexdeɛ, leɛmer yehdir deffir medden, ulac. Merra ttwalasen. Nessaweḍ ula, yeɛni, nreggem akka Ṛebbi igenwan, nreggem-it acḥal n tikkal. Acḥal n tikwal, acḥal n tikwal. Meɛna tella ṛṛeḥma. Sidna Ɛisa yenna akka i tella ddula igenwan. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yusa-d, d wagi mi neqqar, imi qqaren Linǧil, d wagi mi qqaren lexbar n lxir. Anwa i yessen lexbar-agi? Anwa i yessen akka i tella ddula igenwan? Sidna Ɛisa i aɣ-d-yewwin lexbar-agi n lxir, akka i tella ddula igenwan. Yella lqanun, am akken iqqar lexlaṣ n ddnub d lmut. Iqqar lqanun, iqqar lexlaṣ n ddnub d lmut, yettwalasem ad txellṣem. Sidna Ɛisa daɣen yenna, Baba Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma i wid i d-iqqaren s ddnub-nsen, kulci-nsen ad yettwaɛfu. Voilà. S ufus-is anezmar, Sidna Ɛisa. D lumuṛ-agi i ilaq bnadem ad ten-ifhem. Yeɛni Sidi Ṛebbi yefka-d, ad d-iniɣ, tifrat, yefka-d la solution i ddnub n wemdan. I ddnub n wemdan. Yefka-d tifrat i ddnub n wemdan. D acu-tt la solution-agi? D acu-tt tifrat-agi? Tifrat-agi i d-yewwi d ssmaḥ. Ssmaḥ-agi yezwar-d qbel i tazwara ɣur Baba Ṛebbi. D netta i d amezwaru isemmeḥ. Sidna Ɛisa deg wawal-is, awal-is d awal n Ṛebbi. Yenna: "Semḥet", yenna: "Ma ur tsemmḥem ara, ula d Baba Ṛebbi yellan deg igenwan ur awen-ittsemmiḥ ara." Axaṭer teǧǧam lkerh-nni deg, axaṭer win ur nettsemmiḥ ara, yeǧǧa lkerh deg wul-is. Lkerh-agi d akersi i fi yettɣima ddnub akked d ṛṛuḥ amcum. Yeɛni nwali d akken Sidna Ɛisa yefka azal ameqqran i ssmaḥ. Yefka-yas azal ameqqran. Ma tecfiḍ asmi akken i t-steqsan inelmaden-is, nnan-as: "Slemd-aɣ amek ara neẓẓal." Twalaḍ, imeslay-asen-d ɣef ssmaḥ a Dda Ɛebdennur, amek i sen-d-yenna di tẓallit-nni. Di tẓallit-nni, yenna-yasen, mlaɣ amek ara neẓẓal, d taẓallit, yeɛni, i fi yellan d lsas n tẓilla merra umasiḥi. Yeɛni d lsas. Yenna-yas: "Ma tedɛum ɣer Baba Ṛebbi, ad tinim: Ya Baba Ṛebbi, semmeḥ-aɣ am wakken i nsemmeḥ nekkni i wid i ɣ-iḍelmen." Dɣa dagi d-yeswal Sidna Ɛisa, yenna: "Twalam? Ma kunwi ur tsemmḥem ara i wid i ken-iḍelmen, ur tettafem ara ssmaḥ ɣur Baba Ṛebbi." Amek ad tafem ssmaḥ? Axaṭer tugim ad d-ikcem s tezmert-is n lxir Sidna Ɛisa, ad iṣeffi ulawen-nwen akken ad tzemrem ad tsemmḥem. Ad ikkes lɣecc, ad ikkes lkerh, ad ikkes ttar. S wakka i yezmer bnadem ad isemmeḥ, neɣ ma ulac, ad yerẓ kan aqerruy-is, ur yezmir ad isemmeḥ. Voilà. Xas iǧeɛɛel iman-is yettsemmiḥ, meɛna s lekdeb. Ul-is dayem sdaxel ur yeṣfa ara. Ṛebbi iwala d acu yellan sdaxel n wulawen. Ur yezmir ḥedd ad s-ikellex. Yeɛni nwala d akken tura dagini di lemtel-agi i d-yefka Sidna Ɛisa, nezmer ad t-nṭebbeq akkagi, ad yili i nekni, yeɛni yefka-t-id d, ad d-iniɣ d lmeɛna i nekni yettidiren s wawal n Ṛebbi ass-agi. Yefka-t-id d lmeɛna yettidiren, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ am akka tenniḍ, nettidir s wawal n Ṛebbi ass-a. Awal n Ṛebbi yellan di tektabt iqedsen. S-is ad nwali, s-is ad nelḥu, s-is ad nissin acu ara nexdem. Ad nmeyyez kan, tagi d lecɣal n yimdanen, igad ixeddmen timacinin-agi timeqqranin. Ma ad tt-izzenz win akken i tt-id-ixedmen, yettseddu-d fell-as taktabt. Akken win tt-id-yuɣen ad iwali taktabt-nni amek i ilaq ad tt-yessexdem, ad yessenfeɛ merra s wayen i tezmer ad texdem ṣṣenɛiwt-nni i lfayda-s. Sidi Ṛebbi ixelqen ddunit, ɛni tenniḍ-as ur teɣlib ara kra yellan d tamacint? Illa wa d-yinin nekk ssneɣ ddunit? Sidi Ṛebbi ixleq ddunit, yessedda-yas taktabt-is, taktabt iqedsen i wakken ad tt-nɣer. Ad nissin amek ad nessexdem ddunit, ad nesfaydi s lxirat i d-yefka ɣer ddunit. Voilà. Ur nessexdem ara taktabt-agi, lɣaci ad twalaḍ sxeṣren ddunit. Igenni sluɣen-t, lebḥer sluɣen-t, lqaɛa bessif i d-tessemɣay ula d zerriɛa. Xaṭer sxeṣren ddunit, ur ɣaren ara taktabt i d-issedda Sidi Ṛebbi asmi yexleq ddunit. D taktabt iqedsen. Akka. Dda Ɛebdennur, yeɛni, yedhem-aɣ-d lweqt, tanemmirt ɣef yimeslayen-agi-nni. Nessaram d akken ad nkemmel awal di tedwilin i d-iteddun. Kenwi, kenti i d-iqqimen yid-neɣ, nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen, nessaram d akken imeslayen-agi ɣlin-d am zerriɛa deg ulawen-nwen, ulawen-nwen ara yilin d akal, yeɛni yelhan ideg ara temɣi zerriɛa, ad d-tefk lfakya tameqqrant, ad teǧǧuǧeg, tawacult-nwen ad tettubarek, dderya-nwen ad tettubarek, lehna n Sidi Ṛebbi ad d-tres fell-awen, ad d-teɣli fell-awen am lbaraka. Ad awen-d-nini, qqimet-d yid-neɣ i tikkelt nniḍen. Ur tettut ara kan, arut-aɣ-d, ssiwlet-aɣ-d, nekkni nezmer ad awen-d-nceggeɛ Linǧil s tutlayt n teqbaylit neɣ s tutlayin nniḍen. Nezmer daɣen ad awen-d-nceggeɛ DVD i d-yettmeslayen ɣef umezruy n Sidna Ɛisa s 16 n lluɣat. Daɣen lfilm nniḍen, am akken i t-id-teḥka Meryem Tamagdalit. Ihi, ay atmaten, ad wen-d-nini kan, neǧǧa-ken di lehna d lxir, tadwilt Tayri n Dayem tessarem-awen ussan igerrzen, asteɛfu ameggaz. Ihi, ad awen-d-nini ar tikkelt nniḍen, qqimet-d akka yid-neɣ akked ccna-agi i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. Nusa-d ad nɣenni ɣef Sidna Ɛisa, d tisit d-nini yes i d-tedda. Nusa-d ad nɣenni ɣef Sidna Ɛisa, d tisit d-nini yes i d-tedda. Fell-aɣ iḍelli, iḍelli d wass-a, mazal ad tili ur tɣelli ara. Fell-aɣ iḍelli, iḍelli d wass-a, mazal ad tili ur tɣelli ara. Yefka-t-id Ṛebbi d asfel fell-aneɣ, yewwi irkulli ddnub-nneɣ. Yefka-t-id Ṛebbi d asfel fell-aneɣ, yewwi irkulli ddnub-nneɣ. Fell-as ad nɣenni, ur nettsetḥi ara, d mmi-s n Ṛebbi, mazal-it yid-neɣ. Fell-as ad nɣenni, ur nettsetḥi ara, d mmi-s n Ṛebbi, mazal-it yid-neɣ. Yemmut i lbaṭel, iwakken ad ɣ-d-iḥyu, wagi d aḥemmel ur nkeffu. Yemmut i lbaṭel, iwakken ad ɣ-d-iḥyu, wagi d aḥemmel ur nkeffu. Mačči la iɛeṭṭel, akka i t-id-yenna, ɣur-neɣ ad d-yeqqel, yiwen ur t-itettu. Mačči la iɛeṭṭel, akka i t-id-yenna, ɣur-neɣ ad d-yeqqel, yiwen ur t-itettu. Wi bɣan ṛṛeḥma, iban ubrid-is, d Sidna Ɛisa i d tawwurt-is, wi bɣan ṛṛeḥma, iban ubrid-is. Sidna Ɛisa i d tawwurt-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi d arraw-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi d arraw-is. Yaw mreḥba, iḥemmel-iken merra, ur ttxemmimet ara kunwi.